Hello, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona, dakeming da·alde anga ia ramao teksa ka·sinao neng·takemingna na·simangna video tariatenga. Anga badia biapo na·simang ma·siaenggen ia ramakode. Anga aganatna nangjawa. Uni gimin na·simang niangbo, anga kan·dik kan·dik na·simangna video-ko tariatna gita sinchinga.